Perempuan terlalu. Sungguh tega. Ada anak cewek, cowok, lihat dulu. Kita tuh. Kon, kon. Jero, titiang nawegang, titiang ya. Sapa sira wénten? Sapa sira jeroné sareng panggih-panggih titiang iriki? Oré Rai. Sapa sira kang ngaran? Ya, karo nak bagus. Sira pesengan Déwa, buka sareng kalih dini ada di Kahyangan Dalem. Widyadari Yatya Yukti. Pesengan tiga meter meter tios, titiang niki sareng kalih nak bidadari. Bidadari? Ah, masa? Iya. Niki bidadari Luh Tama, nih yang bidadari sok prabot. Suprapto. Luh Tama, sok prabot. Apa itu? Sikat. Bah, bin rayu pada aja kayak gini carane. Yén nak luh-luh kok kéné, yén perawakan janjang jangel seksi kok kéné. Sing kamu rayu-rayu nih. Cek kudu poin-poin kéngkén. You love me, me you love you gitu. Hah? Mangkin, mangkin dumun. Mangkin, mangkin. Cek ké, kau colak-colek dulu itu nih sing tawang ingin. Bertakon ai. Sing jero tiang nawegang, sapa sira jero ngrawuhing awé. Daweg-daweg titiang jero adang-adang sareng tiga. Nggih. Sira sapa sira jero niki mriki ka Kahyangan Dalem celapat-celapat mriki sareng tiga. Ada itu celapat-celapat men itu celimpeng-celimpeng ini. Men jero celantung-celantung. Men anu. Badhe madere wastan titiang. Mangda jero uning titiang boya dados Gusti Patih Mantri. Oh, niki sané mawasta Patih Mantri. Ring Kediri Raja kénten. Oh, niki sira niki Merdah niki Malén. Wah, Arjuna nih. Arjuna. Nih, nih Patih Mantri. Nih Adipati Madra. Mené? Prajurit Madra. Yén marérot jero ajak telu. Nah, coba. Nih ada yang di jalan raya. Kéngkén. Nih selem aspal. Nih putih aspal. Nih tawang ya. Daging cicing. Dong awak. Ndok. Napi rura jero mriki. Nah, sujatiné napi rereh jero mriki sareng tiga mriki peteng-peteng ka Kahyangan Dalem. Kok baosan mungkin? Titiang jagi rerapi. Nah, masa jeroné tenune ya anak bajang truna napi rereh pasti rabi. Rabi. Nggih. Aduh, Rai. Sedeng luung sing kéto. Jani raga pada bajang. Ini bajang apa sing? Bajang kon. Bener, nggih. Yanin jero saking tuah. Titiang setia menampingi. Madon jaka makaroman. Artiné? Bener. Kéné to. Ya, adi gitu aja beli. Adi titiang. Uling tuni beli sujatiné nak ben ngintip ya di déwa uling di jaba. Jegég di déwa. Dong to tekaning teka di déwa mula tuah widyadari uling swarga. Patut pisan. Tiang saking swarga loka mriki ka pastu tiang mriki ka Kahyangan Dalem ka Jakarta ka Mercapada. Pastu. Wirid tiang duké dumun tiang wénten salah di koreng. Kan salah di tu. Tiang kéné. Tiang plegel pelakor. Ah, pelakor. Kéwanten wénten pisaman Idané. Wénten yén titiang nak ngugu sang maraga patih, prasida yén titiang anggé rabi, nika raris jatu karman titiangé. Kéné, kéné, kéné. Jadi, kita aja beli. Ah, niki tiang beli, kénten titiang. Jeg sing liu beli nyatu kapining déwa, beliné sing ada lén mula Mahapatih ditu dika diri raja, rekrian Mahapatih Madri. Nah, né jani tetujon beliné raja déwa sing ada lén mengkeken. I déwa nyak kalawan beli rabi kéto dari Gusti Patih. Nyak sing. Oh. Nanging Ratu wénten pinunas titiang. Nanging wénten pinunas titiang ring beli. Ayo, kalau bisa orang. Nah, kalau bisa orang, apa aja? Pinunas tiang nénten ja jinah, nénten ja arta, nénten ja tanah, nénten ja mobil. Aduh, aduh, aduh. Ayo, gitu. Aduh, gitu, udah kena lo malu. Eh, dia ada polos. Harus polos-polosan gitu. Iya. Beli. Iya. Masa diambil? Bagaimana? Jangan. Man. Ini beja. Beli. Hah. Nak pinunasan gampang. Napi? Ayo. Halo. Pipet, tu pinunasan siki yang beliné. Pipet tiang kasarengin beliné, makerap kambing. Kambing, kambing. Makerap kambing. Rika kan wénten sabuk kupat lu, Tanjung Sabuk, kan wénten sabuk kupat lu. Dok sabuk. Sabuk liu truk, Man. Aduh, nénten ja sabuk nika pinunas tiang. Mana? Ganti sabuk nika. Apa? Ada luung méné. Jadi kan mas baru lihat aku. Kan, Mas. Kenapa? Aduh, pokoknya aluh ngalih. Apa tuh? Apa tadi? Punggala Prabu Erlangga anggon yang penjejak batis di dalam Tanjung Sabuk. Sing madayo. Udah tulis sih namanya. Sing ada dengan kemi karung, karung mulu saja, Nyai. Wéh, karung, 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 Nyai. Wéh, karung, karung. Ada. Oh, dong kok kéné ulah. Sujatiné mula dané Gusti Patih uling duni suba menyet mula Nyai sisian di aku alunan tenggira. Maro genah. Né, dané Gusti Patih suba nawang. Cainé mula kadén cai waki. Mula budak setegal gegelaran. Eh, kéngkén to, kéngkén, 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 kéngkén. Dong boleh tuli, jangan cai mata cai. Ah, icau, icau, icau. Eh, Nyai Roro. Jani mula saja Nyai mau sesek. Jani semua semua. Nah, yang mula mumpung Nyai wani. Ah. Eh, mati-mati. Dong mana bisa geleng-geleng dan beleng cai semua sombong. Namun kan tuh bisa sanipa. Ni lalu sing gugur setapak. Gedé musuh. Perasane kelawan kita kéngkén. Ah, jadi awak. Né jejebok pintu sebuti patih moto gedé né. Aduh. Ah, kenapa tak? Lawan. Ah. Lawan. Lawan. Nah, aduh. Bodi gedé sing jaminan. T, pokoknya T is dead, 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 you dead. T. Eh, ya, dead, dead. Amuné saja. KO. Amen nu bélé pebaé dah ngejok nak ukuran baé ke Kediri raja, jeg mati. Halo. Percuma saja Nyai dadi liak paling sakti dini dira. Amoné kebisan ni pocol ni mlajah liak. Ayo namun tu suécan idoné yang guru dija apa Nyai. Jani, kelasan apa penadin Nyai né? Pang bisa Nyai ngédéngang penadin Nyai. Kagian. Eh, mati boy nalika. Kéngkén to, kéngkén, kéngkén. Kemarin ngidang alah waké suba demen cai kéto. Jani tolih. Wih, sama nadin waké dari apa? Hei! Ada.